Canción del oeste. Ya saben, esta que dice... No puedo. Ua, ua, ua. Ua, ua. No puedo. Bueno, esa. Hola, ¿qué tal, Discord? ¿Cómo están y sean bienvenidos a un nuevo video para el canal? En esta ocasión te voy a traer un bot divertido para las salas de voz de tu servidor de Discord. Como pueden apreciar aquí en pantalla, esta es la mesa de DJ. Cuando entramos a un canal de voz, podemos reproducir estos sonidos. ¡Aplaudir! Batería. Canción de cumpleaños que la voy a omitir. Erupto. F. La introducción de Fox de... Lo voy a omitir por copyright. Inglés. I play basketball everywhere. Látigo. Canción del oeste. Ya saben, esta que dice... No puedo. Ua, ua, ua. Ua, ua. No puedo. Bueno, esa. Esto. Un sonido random. Y la trompeta. Ya saben cuál es. Esa. Por si acaso, YouTube es un poco especial, así que evito el copyright como de lugar. Y bueno, estos son premium, ¿ok? Si es la primera vez que pasas por este canal, te invito a que te suscribas, ya que tenemos mucho contenido para ti. Y bueno, si quieres también un juego de aventuras, que puedes crear tu personaje, comprar cosas en la tienda, con el armero, tenemos el tutorial en la descripción. Y bueno, chicos, para tener esta caja de música, vas a meter en tu servidor el bot de Alejandreta. Y simplemente vas a poner el comando !DJ. Y bueno, me dice que tengo que esperar 30 minutos, pero si vamos a mi servidor, bajamos, entramos aquí, a Staff, Notas, y escribo DJ. Aquí está, ¿ven? Y funciona perfectamente. La verdad está muy bueno. Así que nada, mis amigos, así terminamos este tutorial. Espero te haya gustado. Ya saben, si te gustó, por favor, regálanos un like. Suscríbete a este canal. Y no se te olvide checar nuestra playlist con todos los videos que tenemos para ti. Así que nada, mis amigos, yo me despido. Yo soy Gio. Hasta un próximo video. Bye bye.